台北車站，轉乘板南線、台鐵、高鐵、桃園機場捷運，請在本站換車。Taipei Main Station, transfer station for the Blue Line, Taiwan Railway, Taiwan High-Speed Rail, and the Taoyuan Airport Metro. 台北車站往板南線、台鐵、高鐵、桃園機場捷運，請佇本站換車。台北車站愛坐板南線、台鐵、高鐵、桃園機場捷運，請在本站換車。下車時請注意間隙，mind the gap。落車的時陣請注意空隙。下車的時間請注意縫隙。左側開門。